martangya mahita. Asini roha madihamu. Doho dame nasian di bata amata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras marihita saluhu na dia makadonga sahapor siaon. Tabigi majolo hata ni di bata adorang sotauda akau lota. Ima natar surat di Puda 15 ayat sada. Alus nalabok pauburimas. Alay anggo hata na horas mabain marsi jongjong hati-hati. Jawaban yang lemah lembut meredakan kegeraman, tetapi perkataan yang pedas membangkitkan amarah. Ido saha. Judul ni turpu tahun imana kaingani marlambok ni roha. Labuk. Lemah lembut. Memang saya cenderung dok molo lemah lembut. Saya hirana feminim. Alaidang soal kata-kata, madang soal nakaningani bentuk kita halus-halus dah. Tetapi adalah ketika jawaban kita dan perkataan kita hidup. Hidup benedok nakangani alus nalambok pau berimas alai hatana horas marsi jongjong hati-hati. Namar lapata dui sudi hatata ikos songon nasini raam. Molonunga hatata songon nasini raam dilabok ni roha ido manugu halak manada ima hapor syoktai manada ima debatam. Aisian halabohot taido di patubuhon siapa kata taido ta patubuhon halak na porsia. Halak na porsia songo Yesus iman songo tiruan diletuita bahwa Yesus selalu memberikan jawaban dan perkataan songo nasiniraan di halabohon. Lapatan na ima sude hatai haruar sian rohanaudi dohot pikiran na dinggan. Marhiti do di paingot tu hita hata na labok paburimas molo labok do hita mengalusi memberikan jawaban kepada siapapun bahwa do rohaku molo nu ngalabok hatate etung narohia pegotos-gotos do neng muru-muru alai say labok ta alusi. Ido nak kaingani tidak akan membangkitkan amarah. Bere kamu johalak batahi molo diajak pak ne terbahari dokon nasoi ene sibiring matam do turnin do. Alai molo bere kamu jo jawai molo diajak pak ne mas kakiku masih kupakai. Bila kau malak kengani halak batak nakeng erus nakengani molo erus ne halak batak kengani ena subiring matam du rona keng erus nasarnai mas kakiku masih kupakai dia meteu bigamu pasti ngata boto erus di alai bahasa nang teu dahon ima nakengani i karakter nang dope mangulu hita di halabohoni dan mengulu kita di kelemah lembutan ini alai si kekerasan hidup. Saya dijugal ni roh hidup. Saya digonggomi ima kedagingan hidup kita. Sehingga semuanya emosional sehingga sampai bisa sakit. Sitruk. Hidup benda gurang namar saya sitruk do jatuhan do nama ima ke hipertensi. Alania aladang aboy labbo hati-hati dalam pikiran sehingga naik matensi naik magulana naik masudiga akan banyak penyakit yang ditimbulkan oleh imana kengani emosional yang tidak terkontrol. Alani molo kahala na labbo ko parohona dia udah sai seni dewa kapanahit ala labbo lo tor surhana ay dengan penuh dengan damai do muluna ay labbo dorhana ahape namasa labbo terus. Alai hola noti depe marang narong persoalan noti tor stres itur pusi itur hera naung bangiri mani ngomaro paning apa lauti depe arong hamolong atur sehera nong bebas ne putak na maulunai dalam tatok matok sitruk do pecah pembuluh darah
Tohatuk nama merede luasau. Ala dia, ala dang boy dikontrol dirina. Ala ni ikut diajak terpukul di hita imaking alus nalabo ikut labo mahita manam alus. Labo mahita halai ngo hatana horas mamar sejong-jong adat ya. Jangan kita terpancing oleh emosional. Hatana kana karasita bulokom mai. Alai kana labo hima. Nagabi ucah dita songo diri dok. Raja Salomo. Raja Salomo raja yang paling berhima. Raja nabui mangarajai dirina. Atau terajai madiritai nang akapakatotai asalabok tabu manis. Jalalabok maksudnya ujungna gabikuk mahadamiuni. Amin. Muliatin ma Tuhan di hatarun lebih. Ini pengotok kami asalabok Tuhan uludamion. Amin.